ASFM. Basta ASFM Adonining 106.9 ASFM. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Hindi sila O pag-ibig na makapangyarihan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Ako naman si Miss Catherine. Mas mabuti pang mahulog ka sa kanal. Huwag lang mahulog sa taong hindi ka naman pala mahal. Ako naman si Papa Mel. Good day, Papa Mel. Mayong aga, Miss Catherine. Welcome na sa ato niya programa. Kuskus, Kuskus Balungos. Ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya. Ari na sila nga duwa, si Lolo Ilyong. Kag si Lolo Miloy. Pasok! ubos pirmi pensyon. Pare Miloy! Good day, good say mo, Pare Miloy. O, may adlaw si mo, Prelyong. Kamusta ka sa sininga aga? In love ako si mo. Abaw, in love ka subong? Ako gani, Pare Miloy, in love man ko sa aton yung mga tagpalamati nga mga dalaga nga nagatutok gid sa subong. Welcome na kamo dire sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Dirigid lamang sa 106.9 AS FM. Aton ini dula Bisan may problema pa. Ang mambal ko lang sa inyo mga kanaysaga, mga ka-IS, padayunan nyo lang ang pagpamasahe sa mga blind massage sa inyo lugar. Kung diri ka mo sa Kabankalan, ari kami di sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City. Sa Sagay, ara man kita diri sa ASFM, pangitaan nyo lang si Kuya Hil Andan, ang unique massage, no? Ari na ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya. Kuskus Balungos! Kuskus Balungos! Kuskus Balungos! Upot kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, ari man si Papa Mil kag Miss Catherine. Kuskus Balungos! Sa radyo malingaw ka, gani magpamati na Lina ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya. Kuskus Balungos, upot kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, ari man si Papa Mil kag Miss Catherine. Kuskus Balungos! Sa radyo malingaw ka, makakadlaw ka. Kuskus Balungos! Kuskus Balungos! Kuskus Balungos! Pare Miloy, may diskusyonan kita sa subong nga adlaw. Iti ginakabig ini nga espesyal nga adlaw sang kalabanan. Ang aton diskusyonan espesyal man. No? Espesyal man, But silingon, espesyal may itlog. Sa batso espesyal, di ba may itlog na? Hindi special, way itlog na. Sa subong nga adlaw, ang aton istoryahan,
Ano gid bala ang mas nami kag mas pabor para sa imo? Ang imo ka relasyon ari sa lapit o kon ato sa layo? Mas bayo layo. Mas nami ang lapit, Premiloy. Sugdan ta na sa istorya nga ang lapit, Premiloy, mas hapos kay nga makauyat-uyat ka sa iya, makahag ka sa iya, makakiss ka sa iya kay nga lapit siya, Premiloy. Sumutiyon. Oh. Kung layo yung mga nubya, layo ka sa tentasyon. Oho? Kung estudyante ka, Ba? hindi ka makaana-ana. Kaya layo. Oo. But silingon, matapos nyo gidangin nyo pag-eskwela, kay layo anay ka mga duwa. aggressive. Pero lapit ka mo sa tentasyon gapon sa iban, Premiloy. Kay bisan may nubya ka na o kung may nubyo ka na, hindi man na iya siling ay hindi na kuya maghigugma pa sa iban, mayo kung may kandado ng kasing-kasing mo. Pwede lang man na layo ka kung lapit kasing-kasing dito ba? Aba, pagi sa ano, sa cellphone, May social media subong. Facebook, kaga Messenger, Telegram. daw maupod na ang imo nga bibig sa halok-halok sa Messenger kag Facebook, Premiloy, kay nga layo anay ka mga duwa. Ang tinag nga butang sa kalibutan may tiyon. Oh. May tiyon sa pagkitaday, magtiyon sa pag-istoryahan nila sa social media. Oh, Hindi man ka mo magkampanti nga layo lang ka mo pero makita ay magkamo pero mas bintahang layo. oh. Mas bintaha ang lapit, Premiloy, kay nga kung magsunggod siya, pwede mo maulu-uluhan, pwede mo maistorya kag mangkuton. Ga, ano ba lang problema? Ha? Nga nagasunggod ka. Gusto mo baklan ko ikaw pandesal? Paamanan ko na lang dahin kape. Matistingan. Matistingan ang pagpalanggaan sa mga layo nga magkahagugma. Aba? Kung permi ka mo lapit, permi ka mo kitay, permi ka mo tubagay, permi ka mo istoryahan ay, masumuran ka dugay. Aba? Oo, no? Kasi ang itsura nyo bladugay, takaan ka man. Testingin na, kao na blang, kao na doon na nilaga. Aba, ti gusto mo, adobo naman. Pagka sak simana, isak bulan ka mo makita isang lilaga, namit na. Aba, doon nang mahidlaw ka man, Parimiloy, no? Oo. Iti, kung layo anay ka mo, mahidlaw ka man. Pero, Ilaw ka, oh. mas nami gidya Parimiloy kung lapit ka. Kaya nga, ang kahidlaw mo mabulong gidya, kaya nga, makapalapit ka sa iya. Kaya nga, makapungko ka mga duwa, makaistoryahanay, gid ka mo yung nga duwa sang problema. Makon mo na kung layo anay ka mo, Parimiloy, gulpi lang sa masunggod. April yung, may lain ka gidya ka kinapunto. Nga man. Pwede ba ka mo kastorya nga layo, kami social media man. Pwede Oo, ba ka oo. mo kapungkuan na kagistorya sa cellphone. Pero ti, Nga mapalapit. May lain something gidya wrong. Parimiloy, mauyatan mong kamotya mo. Ah, Di ba? Mauyatan mo yung kamot siya kag mapabatsyag mo sa iya nga ari lang kudi. Di ba? Kung may migo ka gani o amiga nga do ga lain gani ang buot o kung may problema, di ba? Kung ihag mo siya o kung tapikon mo nga bagaya o pikpikon mo nga bagaya, di ba? naintindihan Batyagan ko na niya. siya. Naintindihan ko na, pero mas mayong layo ah. Mas naming lapit Parimiloy. Kaya kung layo ya, mabalaan mo kaya kung pitfall sa imo. Oh. Kung lapit Parimiloy, mabalaan mo man kung pitfall siya sa imo. Padlok siya mo. Oh. Hadlok pa siya magtinuntok kay tiara kas tupad ya. Pero mapakita sa imo Parimiloy kung ano ang iya pagpalangga sa imo. Ano kadako ang imo pagpalangga sa iya. Ano kalaba ang imo pagpasensya sa iya kung may mga problema ka mga duwa Parimiloy. Sabagay ba punto ba na siya? Oo. Pero te, hindi man garantiya kung mulapit sila, hindi sila magbulagay. Oo, hindi garantiya. Pero mas layo gid siya sa bulagay kung lapitanay ka mga duwa. Oo, natural, may gabulagay, bilang lapit. Napuntuhan mo ko. May punto ka da. Pero sa tuod lang Parimiloy, pamatian tab lang aton nga mga cooler. Ang aton nga mga kaupdanan nga nag-send dire kay ginsurvey question namo ni mga kanay siga, mga ka-IS. Ginsurvey question nato ni, are pamatian nato no. Ang isa sa mga nag-opinyon, are pasok. Para sa akon, mas gina-prefer ko ang LDR. Ay, ang LDR tuloy ang lapitanay. Kaya kung lapitay ka mo ya, may ara ka mo ya physical touch. No? Like, makadate-date ka mo, may ara ka mo ya together, makaset ka mo sa kanyang mga day together compared to LDR is wala pa tayo mga isa kag isa no kay nakafocus to sa iban nga bagay-bagay, diba? Kag dapat sa LDR ya dapat full kita ng mga trust sa inyo na partner. Tapos kung lapitanay ka mo niya, once ka maginaway ka mo niya,
kung magtangka bigna talikdan ka sa imo nga partner kay natakaan siya sa imo, pwede mo siya nga punggan. Kagka di iya pa hayaan da lang magbulagay lang kamo nga wala yun na solve ang inyong problema. Kay mapungkuan ninyo gid siya nga duwaya para ma-solve gid na siya. So kung LDR ka mo tapos nagainaway ka mo be nang possible na i-off ni partner ang imo nga cellphone ay ang iya nga cellphone kag ikaw ay si tarpulano or tarpulana nga nagasigikol try ka kay basi ga baka sakali ka nga mag-ring ulit ang cellphone, no? Kaya mo na siya ginasiling ko yang mas may challenge gid ang LDR. So, if I have a choice, gusto ko yata na isang lapitay nga relationship. Tapos ka bala ang imo nga security sa imo na partner kung lapitay ka mo, gid ya ng full gid bala ang imo security kay syempre kitanay ka mo no, compared to LDR mayara man kung LDR ka mo niya mambal si partner mo binga ikaw lang akong palangga pero may kachato siya gali nga iban or may account sabi nga iban no nga wala kaya kabalo. Tapos nang ikaw man si tarpulano or tarpulano kaya nga ikaw lang to diya nga palangga pero may ara man to siya galing nang ginapalangga nga iban. So amo na siya. So pero for the naman niya, for the record, depende naman niya sa tao kung loya lang isa ka tao yan no matter what LDR man ka mo or lapitay ka mo yate loyal gina siya sa inyo palangga unagid ka na till the end. Okay, no? Amo na ang opinion ni Inday Nonali Albacete, no? Siyang Bacolod City, ang iya opinion, mas nami iguno premiloy ang lapit iya. Maghambal siya do lapit iya. Ako gani siya una premiloy, nakagiman ko karelasyon. Ti siyempre layo anay kami nga duha. Tinagambal ko bala si iya kay gabi wala sa ka good night sa akon siling ko way kagid na ka hambal sa akon I love you ti hambalan niyo ko di nga hulaton mo gid nga apiliton mo kuya mambal si imo I love you hindi kaya kahulat nga kusa kuya magambal si imo I love you I love you to nga mamilit kaya naamon ang lain da taka na siya mo kay lapit ka ara ka permi hindi layo anay kami gani sa akong karelasyon sa tunga time do balis karon mo kiti ang situtuon lang be ay hindi mo na talaksa nagkalayoon sa kalapiton sa pagpalaga sa tao. Yes, oo. Di ikaw gani ngalayo-layo ka gani arikes duta to ko sa langit ang Ginoo pero palangga ka sa Dios. Yes. Sakto no. Why not sa palayo-layo kung palangga mong tao ti ang pagpalangga sa kang Dios aton premiloy lain man niya grabe gini ang pagpalangga nga bisan sino nga tao hindi siniya makatupo. Aming ginahigugma Di damo di ka istorya ang nagalagaw sining adlaw kuno sang mga tagipusoon. Oo. Kutuod ginablang Valentine's Day, no? Hearts Day tawag siyang iban. Oo. Siling siyang iban niya, wala kami ka-celebrate Valentine's Day. Pero Hearts Day ka-celebrate kami. Why ka mag-celebrate sa Valentine's Day pero kaon kami kung may handa sa Valentine's Day. Duway man na day handa. Pero Miloy, laban-laban niya, may mga date sa restaurant. May handa na. Oo. May handa na. May handa na? Oo, iba niya. Gini pa parang lang handa na sa Valentine's Day. Oo, ano mga piyesta, no? Oo, may handa gina iya. Oo, May okay. kalanon na. Abaw, tingala kung nga may mga plastic ka na di sa bulsa mo, kaya basi may hatag karon si Kuya Hel. Kaya plastic ka na. Mo na suglan mo karon sa inugatagos ako. Pamatian tabla si Toto Joseph Escoten sa iya opinion. O, Toto Joseph? Para sa akon, di nang mas manami nabiyahon, malayo o kon malapit. Depende no. Sa akon na depende o malayo man o malapit. Ang importante kapalanggaanay kamo kag kung kaya niya maghulat sa isa kag isa malapit ay gid kamo. Wala kaya sang
ano nga is para sa akin malayo o malapit ha, wala ko isang difference sa akin lang, depende siya nasa akin lang, depende o malayo o malapit. Importante lang ang pagpalangga is tuod-tuod kag tampad na man ako nasabat. Na depende lang kuno ya Parmiloy. Why siya siyang may ginpili? Depende lang ya kuno kung lapit man daw kung layo basta gapalanggaan na Parmiloy. Pinayaran Joseph, di ba? Tani toto Joseph, nagkampi ka na lang sa akon, lapit na lang imo ginpili. Layo ilam mo, akarelate lang sa akon nga kilala. May kilala ko na layo, tapos Batangas. Oh, Layo Batangas with love. Ikanto to siya. grabe. Actually sa tao lang ba na iyakon matagaan siya. Oo, may ara man ko gani kilala Parmiloy nga ti dotayan na to sila magkilit anay nga duwa. Kali kido wala gito madayon Parmiloy, kido kaalang-alang gin atake sang bagyong Tino, ti way madayon ang ila pagkitanay sa bado to tani nga adlaw. Amo na to tani ang pag-meet nila bilang magnobyahan na Parmiloy, galing wala madayon siyang bagyo. Tanda na blaga magbulagay na sila kay wala sila nagbulagay Parmiloy kay ginapabakod gani ang pagpalangganay. Wala na is palayo. Basta nga ako lang niya, kung maghambal gani inyo nga amigo nga layo or amiga nga layo, I love you. Balos magkamo I love you to kung palangga nyo sila, hindi kayo mambal ka. Kusa na lang na iyang hambal ya. Kung layo sa singgitido, para matsiyan niya. Oo. Di ba lapitan na ya, magambal I love you ka. Kung layo siya, I love you. Ayaw mo na. Libertino. Pero sa tuod lang, ini nga selebrasyon mga kanaysyaga, why man ginya ginabali nato. Ang importante nga nagapalanggaanay kamo subong hasta buwas, hindi lang niya sa sininga adlaw ha. Tapos ang ibanda nga mga kababainhan, mambal sila nga espesyal gini nga adlaw, ihatag ko na gini nga akon nga perlas ang silanganan. Iti amo ning adlaw nga para sa akon daw pinaka-espesyal bala para ihatag ko sa babae nga palangga ko. O sa lalaki nga palangga ko. Hindi gid. Siguraduhan nyo Tipigin nyo ginyo kay basi kung madisgrasya bala kag ay wala ka mo sige presentar sa bagyo. Oo, ay hindi man na. Ano ka mo kasigurado hindi ko napabiyaan ang daan. Di ang importante lang yung Parmiloy, layo man o kung lapit, kapalanggaanay ka mga duwa. Pamatian ta naman si amigo Carl Ivan. Toto Carl? Mas piliyon guro liyo nga to. Lapit guro to Mas mayo yung kung magimiga ka na gid man abe, mas malapit to mo. Iti halimbawa na lapitanay ka mo balay, makatupad mo lang balay, isa lang mo lugar. Ti alinsan kagmay pa ka mo, kilalahay na daan ka mo iya. Ang pagbinatasan mabalaan mo na daan kay kung layo. Halimbawa kung dito siya nga lugar bla, hindi mo balaan kung mayo na sa pamatasan. Kaya hindi mo balaan, manis mo kung magluwa sabi sa imo, may iban pagigid gali to siya, hindi mo man dali-dali mabalaan kay layo siya mo. Mo na bla, di ko na kuya mas pilion ko guruya to. Lapit. Kaya babalaan mo kung may iban siya o kung wala. Di kung layo, hindi ka kabalo Iti, kapin mo kung talagsala ka mo gagita ti tapos kagid. Amda nga kung ako lapit piliin kong mas malapit nga migahon kung biyahon may sanabi may lugar. Na amo na yang ginpili ni Toto Carl Ivan Parmiloy, mas nami gidya kuno ang lapit. Okay, kanami gidya Parmiloy kun lapit kaya nga Parmiloy mo kabatyag ko para sabi subong may miga ko biyaan ta kadi. Way ka sundo Kuya Hel, ari, may cooler kita sa piyak ka linya Parmiloy. May cooler kita sa piyak ka linya, nagsinya si Kuya Hel sa akon. Abe, pamatian naton. Si Pariberto kuno ni Parmiloyo. Ari sa piyak ka linya Pariberto. Hello, cooler. Hello. Ay, hello. Ari na si Pariberto get. Check to get. Si Pariberto.
50 gino. Oo. Anong tawag mo sa akon, pre? May palamang kutanon kami sa imo, Roberto. Maayo gid kay naka-intra ka di sa kung sa Kuskus Balungos program diri sa ASFM. Higa, gamonitor gid ko, pre, kabalo ko ya si mo iyang bisan nga wala ka pa nobya, ti hilig, kaya mo mangukos iya. Ay, sige lang, Black, kung masabat na ko siyang nobya ko, ay gina problema. Ano para sa imo, Roberto? Bilang advice sabi sa aton mga pamatanon kay sa mga magkarelasyon nga magnobya abi or magnobyo. Anong mas nami nga karelasyon mo? Ang lapit o kon ang layo? Anyway, taga ESFM may Oo. tanan-tanan. Para sa akong lapit, guro. Na, mas mayo gid. Nga lapit, Roberto. Kaya kung magtindog, ara, bladayo. Yan ay kaklaro ha. Kung magtindog, ara dayon, ano? Magtindog siya, bla, makita iya ka dayon. Okay, lapit mo. Hindi ko kun layo, ti, magtawganay ka mo, hindi mo makita ang siya kay isa, no? Ito ka tayo, binasama mo sa Oo. Anong advice mo, Roberto, sa mga magkarelasyon nga lapit dapat? Anong mas namin? Ang advice siguro, kung actually, sa lapit ko mabase, no? Oo. Kung lapit tabi ang karelasyon mo, may kuan na sinablang makita mo adlaw-adlaw yung kinahimo. Yes, monitor mo oo. And then, ang pagsalig sa isa kag isyara man. No? Oo. Depende na sa inyo kung gusto nyong layo, basta akon ang lapit. Na. Sabi mo, man, may kuha na mo, may ano na pa rin, ilyong mo. May, kung lapitay ka mo, pag hindi mo lang ka mo mag-siyaw anay, kaya siya mas mayo na lang layo ay. Yes, oo. Mas mayo pa kung maghilayo ay ang duwa ta kadughan. Arag ikugyapon sa lapit. Na, amo na, oo. Mambal naman na karon si Pare Miloy nga unfair ko kay basi mambal naman sige instructionan ta ka Pare Berto nga lapit. Ibalaan mo iya layo ko. Kasi masiling siya lang nga balimbing ko karon ko naman. Ako na binatindugan ang lapit. Oo. O ga mo robot na siya diyo kabi ha. Layo man ang iyong pilion, di ka dibati kami di haling kaginaw, dibati kami di kun ano gid pa lang dapat iyan layo kuno lapit gid lagi na. lapit. Oo, Ang na. mga layo, ang mga layo may tendency nga maislan kasi. Duka delikado dili no. Inang mahilig sa layo. Ay, bota, base magmata ka lang morning sina. Ay, sa bagay, mas mayo gito. Kung layo ay kamo mo na example abroad ka. Oh. Example ha. Oh. Paano mo ibutang tanobya ako no sawas? Oh. Paano mo paano mo maupod sa mathematics? Oh. Tuduan ta ka. Ano mathematics sa pagpalamatit sa pamatik. Sa layo ay niya, sa layo ay Oh, ni. sa layo ay. Ang lapit na mayo ginilapit. Oo, namin Sa layo ginilapit. ay nagtama base. Oh. Sa layo ay, paano mo maupod ang iyong asawa sa mathematics? Number 1, kay layo ay ka po. Oh. Additional problem. Additional problem ano ina? Number 2, the additional problem gani magdamo imo. Oo. Ito layo anay mo. Oh, check number to. 2. Number 2 ha, subtract your money. Makuha mo parta kasi mo padala ka to siya mo, di ba? Oo. Number 3, May duha. multiplication of anime. Damo kaway. Oo. Damo kontra mo kay gapangimon ka na layo. Oo, damo. Oo. And number 4, division property. Na Ano division ano to? property. Wow. Oo, kay tingbulaga. Tingaon ninyo iya to income kang imo man income na Oo. lain ko napitay kitingubay na di mo na nangako bahala na ko muna basta lapit ko iya. Okay, salamat Di Pare babay na Berto. pre. Oo, dali lang. Ma-shout out Oo. na pre. Abi ba si may shout out kada sa akin matag pala. Ate shout out lang kay Marie Guillerma. Uy, si Marie Guillerma. Marie Noel Beposo. Kag sa Conserman Caspe, kag Garuta, kag Ramirez family. Sa Wow. na lang kapamati sa Balungos. Pre. Ano na pre? Mauntat na ko pre, kay may naglabay nga. Kasi mabugto naman paha ko. Bye pre. Bye pre. Oh, nabatian nyo na si Pare Berto. Na-interview gid naton siya mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Ginarespeto namo nang inyo opinion ha, layo man o kung lapit o kung depende man sa inyo wala kang pilion. Nami gid ang lapit Pare Miloy ah. Basta para sa akon, lapit gid ang pinakanami. Kung kisa nagabululagay ang lapit, kikilala na yung isla mo. Oo, no. Pero malayo na, kung naging libutan ka sang 3 kabilog, 4 kabilog lalaki, nga tukas layo, naging pitful ka sa imong nobyo.
Huwag ka kaya matintar. Oo. Ang nobyo mo, huwag matintar mo, successful relasyon sa uli. Oo. Wala iya sang trahedya, sang pagtilaw, madako-dako, kung lapitanay ka mo, pero kung layo ka mo, damo pagtilaw. O kay ti man sig bantayanay man kamo na mo kung lapitanay kamo diba? Monitoranay ka mo, hindi ka katawag isang minuto, kapumod siya. Oo. Kay layo. Pero kalabanan gid nga reklamador Premiloy mga babae gid mo. Ha? Ginahimo ta nila nga mga lalaki manugpakot. Kaya nga masunggod sila Premiloy. Wala man niya sa relasyon Premiloy. Si Prelio na yan. Tapos imuon kanila manugpakot. Ya basta lang ayawan ka man. Ano yung dinasungguran mo? Basta. Tapos sa ulihi, gali, kung hindi ka man lang, hindi mo pagsapakon, mga cake sila si mo niya, di nabaliwala mo na lang gikuya. Sa pabibi kayo. Pero, lambing. Bawi ko para Miloy, kaya nga lambing lang na iyas ang mga babae sa akin. Magsungko ng nagbiya ko sa una, isa lang napinsar ko. Ano? Patawaron ko siya kaya ratsan niya. Oo. Uy, mga lalaki, bando ginarigla, mamila para Miloy. Oo, dayon, makapangaki. Lain na ginarigla sa mga lalaki. Ano na? Regla na sila, kaya may ginapangitaas lang, hindi pagyatag. Sige, ang ato ni ginistoryahan para lang giniya sa mga magnubya. Kasi sa mga mag-asawa, may mga higot naman yung pisi mong kalabanan. Hindi niya pagbugto Hindi niya pagbugto Ini sa mga magnubya nga nagpalanggaanay. Sa subong nga adlaw, kinanglan ang pagpalangga nyo asta sa sunod. Wala dapat gunat? Wala guna. Kaya basta may guna bala kay bugto sa iban? Baylo gid na sa iban. Amo na gani ang bali Papamel, mas mabuti pang mahulog ka sa kanal, wag lang sa taong hindi ka naman pala mahal Parimiloy. Pamatiin yung gali Parimiloy. Pamatiin yung gali mga kanay siyaga, mga ka-ES, ang aton presentation nga drama. Bag-o nga drama ini, nga aton ginatig-uluhan, naghulat nga paghigugma. Naamo na iya, no, naghulat nga paghigugma. Kita mo lang. Bisan sa title, layo o gidyan. Namuntos pa siya. Naghulat nga paghigugma. Kaya nyo bala hulaton ang tao nga wala man gani siya maging pangako sa inyo? Wala man siya gani nagambal sa inyo nga palanggaya ka, pero naghulat ka. Kaya nyo bala na hulaton? Hindi, kuya magulat ko layo. Kita mo? Siya nagambal na gida. Kaya kung layo, dapat may pangako. Bawi. Uy, si Inday Jarly, nagtawag sa ton, Inday Jarly, pamatian tang iya opinion, Premiloy. Okay, mga kanay siyaga, mga ka-ES, ari subong sa linya naton, si Inday Jarly. Sang kawayan, Ma'am Jarly, mayong aga si imo para sa aton yung programa Kuskus Balungos. Ay, mayong aga man sa inyo. Wow, thank you, Gid, no, kay nakatawag ka man diri sa amon. Ano ang imo opinion para sa aton nga palamagputanon? Kung ano gid bala ang mas gusto mo nga karelasyon, malapit o kon layo? Antes ko na sabton, i-explain ko anay. Kay kada parte may advantage na kag disadvantage. Yes, Kung lapit, may advantage kag disadvantage. Kung layo, may advantage man kag disadvantage. So, suguran ta na. Kung lapit, ang iyang advantage, makita mo yung tanan nga giho. Mabalaan mo ang tanan nga iyang nga ginahimo. Makuha mo ang iyang side. Kumbaga, hindi mo na kinahanglan nga mangita sang palamangkutan parte sa iya kung nag-ano siya, kung kamusta siya, kung okay lang bala siya or may upod siya ng iban or something. Ang nasa ang mga advantage. Mabalaan mo tanan parte sa iya. Tapos, ang disadvantage naman kay dira kisa nagka-develop ang ninatawag na ano ba lang? Katalaka man nga. Permi na lang. Mahal ko nga sumuran ka na dugay, kaya amo na lang na permi. Amo na lang permi, kung sasudan pa. Gani. Kaya kung sasudan pa, puro na lang adobo. Hindi na pwede sa pinakasya. Amo gani. Nasa ang iyan naman disadvantage. Pero kung layo ay naman, amo naman yung advantage kung layo ay. Sa kung layo ay naman kamo, ang iyang advantage is mahimo niyo tanan yung gusto nga hindi kinahanglan diktahan. Kumbaga hindi kung ano himuon mo hindi man sila nga gina-defend ko nga pwede ka mo makasit or pwede ka mo makabutig. Do advantage siya nga, hindi niya ma-monitor imo giho kay tungod layo siya, hindi niya ka makita. Pwede mo lang ihambal nga, wari ko sa balay, bisan ng tuod ato ka sa lalagawan. Yes, check to gagin. Tama ginang imo kung no?
Mambal sabi I love you, pero may iban to sa galing nga tupat. May iba na Mambal ka man I love you 2, ay kakabalo, may I love you 3 sa galing nga tupat. Ang advantage is hindi niya ka bala makontrol. Oo. Hindi niya makontrol kung anong gihom mo, hindi niya ka madiktahan. Oo. Amo na siya. Pwede mo lang ihambal kung ano ang gusto mo ihambal sa iya nga hindi niya ko kinanglan i-force. Pero Oo. naman, kung sa disadvantage naman, isa sa inyo ang pwede maging possessive. Oo. Pwede lang maging obsessed mo ng isa nga na basta gahambal ka lang nga amo ni. Tapos galing ginahimo mo da. Kumbaga ang isa ma-overthink. Oo. Na tapos dapat need gid kada giho update bisan how pag sipilyo mo, how pag panigab mo, pag panguyab mo, pag pangatsi mo, ipabalong mo pa. Oo. Lain gid abi ang lapit niya dahil jali. Nabauti mayo gid. Salamat gid sa imo opinion kay sa imo explanation, no? Kaya ang punto nakuha gid namon na dahil jali. May shout out ka sa to ni mga tagpalamati. Yun na shout out ko lang tanan yung nagapamati hindi ko man kamo maisa-isa kay kadamo sa inyo. Oo. Pero kabay pa nga nag-enjoy gid kamo kag kabay pa nga get gid ang point. Hindi na ko diya mangin hindi man ko sila nag-play safe. Oo. Pero gusto ko lang gid mabalaan nyo para kamo mismo ang maka-realize kundi hindi kamo mapanig. Oo. Ka pamati ko gani sa imo nga advice dahil jali. Do experienceada ka na. May mga inagyan ka man sa una sa mga long distance relationship siguro, no? Naka-experience man, pero mga fling-fling lang man. Kumbaga, lumalabay lang, hindi sila niya seryoso. Oo, naamo na siya. Sige lang kay balang araw makakita kagid siyang seryoso nga tao para sige. Kung pagbuot na sa Ginoo, okay lang. Okay, Oo. give. Pero Oo. kung hindi, okay lang man. Amo na dang mayo na. Sige, salamat gid Inday Jali. Thank you man sa inyo. Kag, kabay pa nga, wala ko man nasabat ng direksyon ang pamangkot ninyo. Kabay pa na-insindihan nyo ang punto. Kay gusto ko nga kamo mismo makarealize. Kay hindi lang man sila nga ako ang gabatsyag mo. Siyempre, kumbaga, ini ko gusto mangin selfish nga ako lang. Oo. Dapat kamo makabinag-binag man kundi ingid bala ang mas prefer nyo. Yes. Kag ang pinaka the best na nga halin sa ako mismo nga advice is depende sa imo nga nagabatsyag. Ikaw na mismo maka-decide kung diin ka mas comfortable na mas Yes. mas kumbaga diin at ease ang imo balatsagon sa lapit mo nga karelasyon o sa long distance mo nga karelasyon. Wow. Na ikaw na bahala magbinag-binag. Kuskus Balungos. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM. Aton ini aba. ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton Ini. Bye-bye! Halong Bye-bye! kamo, halong. Halong kamo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang among inspirasyon sa inyong pagkamasadya. Kami pirmi nagatalipay, PYGC Blind